Ketal Minister Malmani ulo belai khene yaka kaham najak sakni amchaina sramna bagui henai koktoma kasai taikha Minister Ketal Bishoketu Debormani mangai cha salo thangnai siwikha sakni amchaio State Bank of India ni kaisa branch Ketal kholokna bagui Simnani industry hatio naisiwikha regional manager no logeo teiwei tei amahai kokmano nogui amahai yakano nogui belai kheno khatong thoglai jak amchaini joto tongko song tongnai rok bahaino Simna industry amchayo sini State Bank of India ni regional manager ba visit theka o building o State Bank branch lokani bagai ke borok tini nai khusi nongka naigna future April May dige borok finalize kai yakoi ojaga khognai elakani borok ni onek chaitok mung sanmung tongmani ojaga kaisa bank thungni ang last 5 years to gramin bank no onek koi moni bising khlaina mani tia borok asuk yango nozor liya kita awon baga ang SBI yo approach khai ini Tripura ni regional manager khai ojaga visit khai beka sini branch manager obotong ko ekjon kai bank ni PU rok tongo kai asa khayo ngi thangna এমজেন এরমধ্যে এমনি সামুকাই এমনি পাবলিক নি তারা না সরকারি জায়গা না খাইতে অবতো আং থানায় 5 বছরন খাইতে সরকারি ভাবে রেডি খাইজা ওকে